Krokkelbek is krokkelmoer. Brak, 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 Vierkling guljaar. Biesjenjesnaaf Spiesje rui. Brak, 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 Haasje hookroei. Krachkenlannach Is dat appelfatta? Brak, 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 Snakker in de honning. Krokkelbek Is krokkelmoer. Brak, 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 Vierkling guljaar. Biesjenjesnaaf Spiesje rui. Brak, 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 Haasje hookroei. Krachkenlannach. Is dat appelfatta? Brak, brak, brak. Snakker in de honning. Noordegie Dunje krokkel. Brak, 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 Wie eet de skrigel? Ah!